إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا وشافعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم القيامة. أيها المؤمنون رحمني ورحمكم الله، أوصيكم بنفسي وإياي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون، حيث قال ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه العظيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول ربنا عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Sidang jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada hari ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita apa yang Allah Subhanahu wa taala tidak berikan kepada orang lain. Allah Subhanahu wa taala karuniakan kepada kita apa yang Allah Subhanahu wa taala tidak karuniakan kepada orang-orang yang lain. Yang pertama, jemaah, kita berjumpa dengan satu bulan yang agung, satu bulan yang suci, yang dinanti-nanti oleh seluruh kaum muslimin di seluruh penjuru alam. Itu syahrul Ramadan, bulan suci Ramadan, yang mana dikatakan oleh para ulama, dikatakan oleh Imam Ibnu Jauzi rahimahullahu taala, "Law qila li ahli al-qubur tamannaw", seandainya jikalau dikatakan kepada penghuni kuburan, tamannaw, berharaplah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu harapan saja. Kira-kira apa jawaban mereka, jemaah? Kata Imam Ibnu Jauzi, "La tamannaw yawman min Ramadan", pasti mereka akan berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar mereka diberikan kesempatan untuk berjumpa dengan bulan Ramadan. Dan ini nikmat yang paling besar, jemaah rahimani wa rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesehatan dan waktu luang, sehingga dengan hal tersebut kita bisa sampai ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan perintah Allah, menjalankan kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan. Yang mana beberapa saudara kita, mereka mungkin memiliki waktu luangnya, akan tetapi badan yang sehat mereka tidak miliki. Kemudian salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita, Nabiullah Muhammad alaihi salatu wassalam, yang pada hari ini
Nabi sallallahu alaihi wasallam khusus menyebutkan kepada kita bahwasanya untuk senantiasa memperbanyak salawat kepada beliau. Sidang Imam Salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sahih, yang masyhur, yang sering didengar di telinga kita. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rubba sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash." Kemudian wa rubba min qiyamin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, betapa banyak orang yang mereka melaksanakan puasa, orang yang mereka itu berpuasa, laisa lahu min siyamihi illa al-'atash wal ju'. Mereka tidak mendapatkan apa-apa dari puasa mereka kecuali rasa dahaga dan juga rasa lapar. Kemudian warubba qa'imin, betapa banyak orang yang mereka melakukan qiyamul lail, salat malam, laisa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Mereka tidak mendapatkan apa-apa dari qiyamul lail mereka kecuali hanya bergadang saja. Sidang rahimani wa rahimakumullah. Di dalam hadis ini para ulama menyebutkan bahwasanya tatkala seorang hamba itu dia berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala, tatkala seorang hamba menjalankan ibadah puasa, maka hendaknya dia berpuasa dari seluruh hal-hal yang membatalkan puasa dan mengurangi pahala puasa. Kita tahu bahwasanya pembatal puasa adalah makan dan minum, kemudian berhubungan jima. Namun di sana jamaah rahimani wa rahimakumullah, ada perampok pahala dari puasa kita. Makanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang kita bacakan tadi, dia tidak mendapatkan apapun dari puasanya kecuali hanya rasa lapar dan dahaganya. Dan sidang jamaah rahimani wa rahimakumullah, salah satu hal yang dapat mengurangi pahala ibadah puasa tatkala seorang hamba menahan dirinya untuk berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah yang mana terletak di antara kumis dan jenggotnya, yaitu lisannya. Sidang Imam Salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Lisan adalah salah satu nikmat yang paling agung yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Lisan adalah nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala titipkan kepada kita. Maka hendaklah kita pergunakan lisan tersebut di dalam kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak orang yang ingin berbicara, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak menganugerahkan kepadanya lisan. Dia bisu. Dan di sisi lain dia telah terhapus, dan di sisi lain dia terhalang dari dosa membicarakan orang lain, dari dosa berkata-kata kotor, dari dosa berkata-kata tidak di dalam hal yang tidak bermanfaat baginya. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Ar-Rahman. Kata Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqal insan, 'allamahu al-bayan. Allah Ta'ala sebutkan Ar-Rahman. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang kasih sayangnya meliputi seluruh jagat raya ini. 'Allamal Qur'an. Dialah Allah yang telah mengajarkan kepada manusia itu Al-Quran. Khalaqal insan. Dia pula yang telah menciptakan manusia. 'Allamahul bayan. Dan Allah Subhanahu wa taala pula
yang telah mengajarkan kepada manusia tersebut al-bayan. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala dalam kitab beliau Tafsir Al-Quran Al-Azim, beliau menyebutkan tafsir dari makna al-bayan. Beliau nukilkan perkataan Al-Imam Al-Hasan. Kata Al-Imam Al-Hasan, "'allamahu al-bayan ay 'allamahu an-nutqa." Allah Ta'ala sebutkan 'allamahu al-bayan, Allah mengajarkan kepada manusia al-bayan. Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan kepada manusia cara berbicara. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan kepada manusia cara bertutur kata. Tafsir Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala. Allah berikan nikmat kepada kita, Allah telah ajarkan kita berbicara. Allah telah ajarkan kita bertutur kata. Maka hendaknya kita pergunakan lisan ini untuk berbicara dalam hal kebaikan. Apalagi di bulan Ramadan ini jemaah. Kemudian Allah Ta'ala juga sebutkan dalam surah Al-Balad, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain." Bukankah kami telah memberikan, kami menjadikan kepada manusia itu 'ainain, dua mata, wa lisanan wa syafatain, lisan dan juga dua bibir. Maka ini nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah. Dan sidang jemaah rahimani wa rahimakumullah, lisan jikalau kita tidak mempergunakannya pada saat bulan Ramadan ini untuk berkata dengan kebaikan, untuk berkata di dalam hal yang bermanfaat, baik dalam agama kita maupun bagi dunia kita, maka lisan tersebut akan menjadi perampok dari pahala puasa kita. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Man lam yada' qaul az-zur wal 'amal bihi, laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan sia-sia, perkataan dusta, menggunjing, menghibah orang lain, wal 'amal bihi, bahkan dia beramal dengan perkataan tersebut, dia tetap amalkan perkataan tersebut, walaysa lillahi hajatun, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak butuh fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu, tidak butuh terhadap seorang hamba, tidak butuh terhadap pahala amalan seorang hamba yang dia meninggalkan makan dan minumnya. Maksud dari hadis ini jemaah rahimani wa rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan pahala terhadap puasa yang dia berikan. Sudah jemaah rahimani wa rahimakumullah, para ulama kita, mereka sangat menghasung diri mereka. Mereka sangat menjaga diri mereka agar mereka tidak terjerumus dalam dosa lisan. Disebut oleh para ulama salaf, mereka menyebutkan kana ba'du salaf, dahulunya sebagian para ulama kita, idza shamu, apabila mereka berpuasa, yajlisuna fil masajid, mereka banyak duduk di masjid. Tujuannya apa jemaah rahimani wa rahimakumullah? Hatta la naqta ahadan, sampai kami tidak pernah membicarakan orang lain, sampai kami itu bisa mempergunakan lisan kami untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami bisa mempergunakan lisan kami untuk di dalam hal-hal yang bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini potret para ulama kita terdahulu jemaah rahimani wa rahimakumullah. Mereka sangat menjaga lisan mereka pada saat mereka berpuasa.
Dan juga dalam asar yang sahih, yang asar tersebut sebagian orang menisbatkannya kepada Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu. Jabir suatu kali pernah mengatakan, "Idza sumta," apabila kalian berpuasa, apabila kamu berpuasa, "Falyasum sam'uka," maka hendaklah telingamu juga berpuasa, "wa basaruka," dan penglihatanmu juga berpuasa, "wa lisanuka," dan juga lisanmu itu ikut berpuasa, "'anil kadhib wal maharim," dari dusta dan keharaman-keharaman yang Allah Subhanahu wa taala haramkan. Sidang jamaah rahimani wa rahimakumullah, puasa itu tidak cukup hanya membatasi diri dari makan dan minum dan tidak berhubungan suami istri. Ini adalah level puasa yang paling terendah, jemaah. Para ulama menyebutkan kenapa meninggalkan pembatal-pembatal puasa itu saja, meninggalkan makan dan minum, berhubungan suami istri itu level puasa yang paling terendah, karena semua orang itu bisa melakukannya. Namun apabila seseorang itu dia berpuasa kepada Allah, dia tinggalkan makan dan minumnya, dia tinggalkan berhubungan jima, namun dia juga tahan lisannya, dia juga tahan pendengarannya, dia juga tahan matanya dari hal-hal yang Allah Subhanahu wa taala haramkan. Inilah puasa yang level tertinggi, jemaah. Anggota badannya juga ikut berpuasa. Tidak hanya sekedar dia meninggalkan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala larang pada saat dia berpuasa. Kemudian jemaah rahimani wa rahimakumullah, dalam asar yang sahih yang diriwayatkan dari seorang khalifah yang masyhur, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, beliau pernah menyatakan, "Qa'imul lail wa sha'imun nahar illam yahfaz lisanahu aflasa yawmal qiyamah." Sesungguhnya orang-orang yang mereka itu berpuasa, orang-orang yang mereka itu berdiri di malam harinya, mereka bangun untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di malam harinya. Wa sha'imun nahar, dan dia berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala pada siang harinya. Illam yahfaz lisanahu aflasa yawmal qiyamah. Apabila dia tidak meninggalkan, apabila dia tidak pernah menjaga lisannya, dia sering berkata kotor, senantiasa berdusta, senantiasa dia berbicara kehormatan orang lain, dia jatuhkan kehormatan orang lain dengan lisannya, dia sakiti orang lain dengan lisannya, aflasa yaumal qiyamah, maka dia akan bangkrut pada saat bertemu Allah Subhanahu wa taala di hari yaumul qiyamah nanti. Jemaah rahimani wa rahimakumullah, hendaknya tatkala kita berpuasa, kita jaga lisan kita jaga seluruh anggota badan kita untuk senantiasa berpuasa dari hal-hal yang Allah Subhanahu wa taala haramkan kepada kita. Untuk senantiasa kita itu menjaga puasa kita tersebut dari hal-hal yang tidak bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dikarenakan jemaah rahimani wa rahimakumullah, kita ingin puasa kita tersebut sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sempurna. Walaupun masih memiliki cacat, akan tetapi minimal kita itu memiliki usaha untuk menjaga pahala puasa kita tersebut. Aqulu qouli hadza wa astaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yardah,
وأصلي وأسلم على نبينا الكريم محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون رحمني ورحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. قال ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع
وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dakwah semampumu.